Je vais vous lire un poème un peu long, tiré du troisième titre du triptyque, qui s'appelle donc tout simplement Nick, sous-titré Chanson. La mer intérieure. Lucas l'irascible. Horrifique orifice du mal. Du fils mal. Maudit soit-il. Mieux vaut la mettre en veille, en berne, en Bermuda. Mieux vaut la malice du fils que le vieux maléfice du mot, du mauve, du mauvais. Or, du mauvais ne sort que du mauvais sort, du mauvais or, sorte de métal contrefait, de méfait sorti du mea culpa mes fesses. Pas cool en fait. On donne une fête à Orphée, lors des mots ordonnés, l'orphelin orfèvre, hors père, a perdu père et mère. On fête le mauvais mot, le mot vie, le mot ville, le mot vieux, le mobile des vilains, des vivants vilains vioques en déficit de fils. En définitive, on fête le mauvais môme de mauvaise vie, le fils mauviette. De fait, le faux se faufile, comme la paupiette s'affiche en steak, en vérité de faux filet. Le faux fils fait office de fils défait, fait face par défi, faisant fi de la science des fétistes. Déficience des fils défiants, défiancés de défiance. Fils de mai, fils de mère, fils de mégère, fils de fiante méfiante et lénifiante maman, enfant de la fente, enfant de la feinte, fils de la défense, de la défunte éléphante, le fin du fin à la fin des fins, l'infant, l'enfant, le dauphin, enfant. Enfin, l'enfant aime, l'enfant aimantement, l'enfantement, maman ment, maman songe seulement à son jeu, à jouer si chèrement à son jeu, chercher à s'amouracher d'un chéri, d'un Fredo frétillant, d'un dominant qui dit peu, mais qui nique, un pseudo-mari sodomite, ami mythomane à mi-temps, un adepte adipeux des agapes, pas question d'adoption, mon ami. Mon amant, monté comme un âne, comme un ananas, comme un analphabète, en somme, une bête de somme, une bête abrutie de sommet, de sommier, une brute alité sans sommeil, un bellâtre, mulâtre, ananas idolâtre, l'alpha des phas, des phallus, des bêtas, des béates, des attitudes de pétasse, boîte à bite, à femme, affamée de sous, de soumis, de soumission, en général anal, en particulier, en partie liée au pieux, au mieux, au lieu de songer à sonder, à changer les langes de l'ange, de sa chair à sa charge, de son cher chérubin chétif, mais rétif, réticent. Résistant à son chat, à son charme, à son charnier charnu, à son charabia. Chérie, arrête ton cher, chienne, arrête ton char, chienne, arrête tes mimiques, tes chichis chimiques de mère amoureuse, tes chimères amères de mémère, de chieuse, de morue, tes chiures d'enculage de mouche à mémerde, tes étalages de pastels, de pastèques, de pâtisseries grecques, tes pâtes à caisse de sainte nitouche, tes chinoiseries chiantes de mamie, de mémé, de t'aimer. T'arrêterais pas, maman? Est-ce que t'arrêtes maintenant? Lâche-moi les basques et les aztèques, chiche. T'arrangerais pas tes frusques? T'arrêterais pas tes manières brusques, tes frustes frasques, tes flasques arabesques? Tu sais qui te tient en laisse? Tu, ton mec qui te maque, qui te bat, ton macro te débecte? Tu t'en moques? Tombe le masque, laisse tomber ton maquignon, ton maquillage. Arrache tes bas et ton tuba, tu verras, tu l'auras ton aura. Ton oral, ton oracle, ton Héraclès. Crois-moi, t'en auras de l'amour oral, de l'humeur hormonale, de l'amour à 3 mâts, de la morale à 2 balles, des nouvelles de l'Oural, de la mortadelle italienne, de la moutarde mortelle, de la morue marinée. Crois-moi, t'as cramé ton karma. Ton charisme de Kamasutra ne trompe pas. Attise ainsi la colère, attire l'ire et la cible. L'irascible.